Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa. Ja, vi er klar til anden halvleg. Stillingen er som sagt 4-1 til Finland. Taava aatsaat ersarissivoq. Yes. Kalaallit sukataangaatsialaartariaqassapput angummanniassaguni. Aamma Finlandimiut pikkoreqigami. Pissanganarpoq qanoq kalaallit iliuuseqarnissami ima isumaqatigiissimassanersut uani immikkoortup aappaani. Taamaappoq massakkut kalaallit innsparkissapput. Målinik nikingassutaasut amerlisariaqanngillat. Aamma kalaallit taamatut unammineq siulleq ingerlanniarnerani soorunami pissanganeq pigisimassavaat. Unammineq siulleq soorlu oqareertunga taamatut inissisimasarnerat nalinginnaasupilussuuvoq pissangalaarneq. Taamaalilluni aamma arsarnermut sunniuteqartarluni. Kisianni sungiusarnikupilussuupput kalaallit taamaakkami soorlu oqartunga målinik nikingassutaasut amerlanerusariaqanngillat, uani soorlu frisparki. Aajuna dommerip ussersoriartorpoq, aap. Taamaalilluni akkumuleret frispark ataaseq Finlandimut tunniunneqarpoq. Finlandimiut målkastissapput. Ajunngivissumik Markus Jensen anillaakkaluarpoq. Taava taanna kingullinnguaraasi naammassinissaa taanna amigaataaginnarluni målerianngitsoq. Taakkua kingulliit iluatsittartuuppata tassa unammineq naligiiffiunerujussuussagaluarpoq. Ungasianiit iserteriaraluarpaa aamma måli uniulaaginnarluni. Tunniussinerlunneq målinik kinguneqangajappoq. Tassa soorlu aatsaat eqqartumisaripput Finlandimiut sungiusaasuat Mikko Martik, tassa aamma maani kalaallit sungiusaasunut sungiusariartornikuuvoq, pikkorissariartornikuuvoq. Tusaasinnaasakka malillugit iluatsilluartumik. Kisianni aamma kalaallit sungiusaasuat René Olsen aamma ukiorpassuarni massakkut sungiusaasutut ingerlasimasoq. UEFA-mi sungiusaasutut aamma Pikkorissaqqammerluni. Tassa ineriartornissaq pingaartittorujuuaa René, taava aamma kursusi taamaattut peqataaffigisarpai. Inuusuttuaqqani aallartinnikuuvoq Arctic Winter Gamesertuni landstræneriulluni, taamatut landstræneriariaajusilluni aallartinnikuuvoq, taava ineriartorusaarluni inersimasuunut silami landstrænerinngornikuulluni. Taava massakkut inersimasunut futsalimi landstræneriulluni. Misilittagaqartungaatsialereernikuuvoq aamma pikkorittorujuugami. Inutsialaalluni, inuppalaarluni oqaluukkuminarlunilu. Suu. Massakkut kalaallit indsparkertussaassapput. Tassa taakkua isertitsiniartartut Carsteni Frederiksen, Patrick. Aap. Aammalu Nukannguaq. Malunnartumik taakkua målip saavani inissittartut. Taakkuupput. Ja. Taamaalillutik timersoq atorlugu arsaq unitsereerlugu nammineq misiliinngikkunik tunniussinissaminnik periarfissaqarlutik. Piumassuseqarluarlutik aallartittoq soorlu malunnartoq. Ja, aamma. Assut akiuunniarpasipput. Ja. Aamma ukua frisparkiliornaveersaarneri soorlu malunnarnerusoq apupiluinnaqinagit utaqqimaarnerulaarlugit. Taamaalillutik aamma annaatippaat arsaariavissuinngikkaluarlugit utaqqimaarnerulaarlugit. Taamaappoq aamma unamminerup naajartornerani malunnarsisinnaagamik taakkua frisparkit arfinilissaat aallartikkutsigu straffit tulleriiaarinissappata kinguneqartussaassagamik immaqa målinik arlalinnik kinguarnissaq. Arsarneq taamaattariaqanngikkaluarpoq. Taama aamma kalaallit pisinnaasaat annertutigisoq. Oo, aammalu iluatsippaat. 5-1 Finlandimut. Naluara pisariaqaversaraluarnersoq powerplayerniarsarinissaa Hermeri siuartillugu piffissaq imaaleriilaaginnarpoq. Taamaalillutik aamma imminnut aaginnarlutik. Tassa uani ajoraluartumik takutittaqattaarpaa målmandip arsaq siumut isimmissagaa, ila. Ja. Taamaalilluni aamma kukkulaarnermini aamma målinut utipallattariaqarnini aamma piffissaq atortariaqarlugu. Aap. Taamaakkami piareersimavittut oqaatigineqarsinnaanani målip saavani. Taanna system taanna atorniarneqartoq malunnarpoq. Uku qulaatigut aamma isimmitsisarnerat aamma soorlu killeqarnerusariaqaraluartut. Naqqatigut tunioraallutik. Sananiarsarisuugunikku pitsaanerugaluarpoq aamma ukua Finlandermiut nakuunermut qulaatigut ajugaaffigisassaarpianngitsuugami. Aamma kalaallit aamma taama anginerutiginnginnamik periarfissaq taanna. Uha, soorlu frisparkiussagaluartoq kalaallinut. Aamma imminut. Kukkuutiinnarlutik. Eriksen, Erik, René Eriksen periarfissarsisariaannaagaluarpoq. Tassa anillaattaraluarpoq kalaallit taannaana kingulleq taanna. Amigaataaginnarami naammassiniarsinnaasugaluarunikku taanna. Taava Måleriarnertalertarlugit siuaassigaangami. Aamma chance annertunerissagaluarpoq. Taamatut aasiit målmandimut aammalu iluatsinnagu. Taanna aamma iluatsinngitsut taakkua immaqa isiginiarneqartariaqartut oqaatigineqartariaqassagaluarput. Aammami unammineq siulleq. Soorunami kukkuffiusussaavoq. Ja. Ilinniarfiulluni ilunneriussaavoq. Uha, Patrick. Iluatsingajappaa torrallarillu aamma lerporlugu tunniukkamiuk. Iluatsittariaannaagaluarpoq tassa periarfissaqarpoq. Aamma målernissaat assut kissaatiginarpoq taamatut. Qiimassaatiginiassammassuk målit. Aamma aajuna frispark. Kinguneqaraluarpoq arsaq annaagamiuk. Tujuluaraatigut tiguminera kingorna. Aamma målmandip iluatsinngilaa. Aallaqqaataani tassa periarfissaqarpugut suli 14 minutsingajaat. Ja. Neriunniarta kukkussut taakkua ikiliumaartut. Ja. Kukkussutigineqartut. Massakkut isersimasut Patrick Frederiksen, Søren Kreutzmann anilluni Amos Rosbach iserpoq. Patrick Frederiksen anilluni Nukannguaq Zeeb iserpoq. Markus Jensen iserpoq. Niklas anillalluni. Ja. Tassa takusinnaavarput aajuna aamma målmand inisseqqippoq. Taava qanoq atorneqassava? Aamma iluatsinngitsoorpoq. Tassa Nukannguaq isersimanera taanna malunnarpoq taamatut. Ja. Saassussiniarnertik taamatut ingerlanniarsarigai. Aamma oqaatigisariaqarparput maani unammisaqattaarnerani Killilisa Cupimi iluatsittaqattaarpoq. Ja. Aamma Nukannguaq arlaleriarluni målerpoq taamaalilluni. Arsaq unitseriarlugu namminiinngikkunik imaluunniit tunniullugu. Iluatsittaraluarpoq kisianni soorunami uani unammersuarnermi, unammisaqattaarnerni uani allaanerussutigigamiuk, Nuummi illoqarfimmi arsartartui imaluunniit U19 unamminerlugit. Imaluunniit Finlandi nunarsuarmi normu 35-usoq unamminerlugu ila. Aap. Taakku aamma nikinganneri. Suu. Takusinnaasariaqaratsigit. Aana? Ajunngivissumik aamma. Saassussigaluarput. Saassussigaluarput. Una dommeriusoq Martin Köster Danmarkiminngaanneersoq. Nammineq Danmarkimi ineqarninni dommeriusarninni sumiigaluarnersoq eqqaasinnaanngilara sumut takunikuunerlugu. Immaqa Hjørringimi Final Four isiginnaarnerani taanna dommeriusoq isiginnaarsimagunarpara. Soorlu taama eqqaamaniariga. Malik Hermari ungasianinngaanniit måleriaraluarpoq. Aarimmi isiginnaartuninngaanniit suaartallattaasoqalerpoq kalaallit. Tassa, aajuna tassa Nukannguamut. Nukannguaq taanna pikkoriffigisaat ilaat. Tassa taakkua Nukannguatut siukkapajaa inissisimasartut taasaramikkit pivot. Ingerlatitseqqiisartut immaqaluunniit taamatut qanormaa. Unitsillugu taava aallartoqarnissaanut utaqqisartaat tunniullugu sinaanut. Nammineq illuanut saariarluni måleriarnianngikkuni Nukannguaq. Taakkua arsamik paarsisinnaallungartut nakuusut taamatut atorneqartarput pivot nitaallugu. Tassa Nukannguaq Zeeb aamma Patrick Frederiksen taamatut pajaat atorneqarput. Ala, dommeri eqquinnarlugu. Uani unamminermi illit qanoq isumaqarpit? Malik isersimasimasuuppat arlaatigut malunnaateqarsimassagaluarpat allatut immaqa tassa unamminermut. Pingaarutilimmik ila inissisimagami una Malik Juul. Taava paarlatsigalugu Carsten Møller Andersen. Inuusuttuaraavoq taanna kisianni aamma pikkorittorujussuulluni. Una Malik isersimasimasuuppat immaqa tassa aamma inernera allaasimasinnaagaluartoq qularnanngilaq. Misilittagaqarluarlunilu taavalu aamma ukua Frederik Funk, John Louis Broberg, Ari Hermann, Niklas Thorleifsen, tamakkukujuit sungiusimalluarlugit arsaqatigisarnikuuai qangali. Qularnanngilaq aamma allaanerulaarsimasinnaagaluartoq. Uha, tassa aamma guldkortimik taanna immaqa aarimmi. Guldkort aammalu akkumuleret frisparki. Toqqaannartumik iserteriarsinnaavaa. Qanormita isumaqatigissappat Nikkip. Nummer 10, aallartissaraa. Nick Reimer. Tassa aqagu neriussaagut Malik arsarsinnaajumaartoq. Ja. Ullumikkut ilaanngilaq seeqquminik ippiusukkami. Aamma unammineq siulleq Finlandimut. Oj, oj. Måli saavani. Aammalu, ai, iseraluarpoq kisianni dommeri siggareermat. Aamma aikkua måli saavani unammisimasut oqaloqatigineqalaassapput. Tassagooq. Tassa unammillualaavittaarami måli saavani. Aamma annaava arsaq. Aammalu frispark. Sivisuallaamik. Aikkua. Arsaq paarilaartarnera taanna. Akisunaartuulaartaramikku. Tassa Finlandermiut nummer 10, aammalu kalaallit nummer 10, guldkortimik nittaavigineqarput. Tassa kalaallit mooleqqilaarsinnaasuuguni qiimmaallaatigeqarlutik arlaannik taava aamma tullissai sukataarnerullutik pilissagaluarput. Appaanut. Aamma. Kiseraarutingajavikkaluarpoq. Immaqa apeqquserneqarsinnaasarpoq ilaatigut, sooq taakkua arsartut pitsaanerit isersimaannarsinnaanngillat. Kisianni una futsali assorsuaq timimut piumasaqaateqarpoq. Qasujaannissaq nukittunissarlu pisariaqavilluni. Taamaammat taamaalillutik paarlakaajaattarnerat iseqattaarlutik anisaqattaarlutik pisarnerat pisariaqavippoq. Ja. Qasunartupilussuusoq nalunngilarput taamaammat aamma soorlu oqartugut sungiusarnissamut piumasaqaatit qaffasinnerupput massakkut futsalimut. Taamaammat paarlakaajaattarneq taanna atugaasupilussuuvoq. Aamma dommeriulluni aamma piumasaqaatit annertunupilussuupput, nalilersuinissat sukkasoorujussuarmik ingerlasariaqarput aammalu naatsorsorneqarsimavoq silami dommeri 9 kilometerit missaani arpattarpoq. Taava silami, futsalimi 7,5 kilometerit missaani arpattarpoq. Uanilu amerlasooriarluta, sukkasuumik nikeriataartariaqartarluta tassa arsaq anigaangat illuanut arpattariaqartarpugut. Taamaammat tassa 7,5 kilometer annertulaarsinnaavoq. Kisiannili uagut paarlatsisaqanngilagut. Una kalaallit første halvleg aallartinnerani moolerfigitiarnertik immaqa appaatigilaarlugu aallartinnerlussutigilaarnikuuaat taamaalilluni aamma kampi sukkasuumik. Allat inisseriataarluni. Ja. Immaqa kalaallit ila piareersarnerminni qanoq sukataartigissanerlutik takutitsilluarnissaminik takorluueruttortut taamatut isertitsiffigineqariataarlutik. Ja. Soorunami tupaallalaarlutik pisimassagunarput taamaakkami aamma sunniuteqarsimassalluni arsarnerannut. Aamma ilaanni unammissatilluni imaat oqippallaamik piareersimanasoraluni takorluuinikuulluni baanimut iserluni allarluinnaasoq taanna oqimaallilaartarsinnaasarami. Neriuppunga ulluni tulliani piareersarlualaarlutik. Aamma uku Finlandermiut Nordic Cupimi pissartaasarnikut ukiuni kingullerni pingasuni unammillualaaginnaavittuusarlutillu taamaammat. Ja. Kampformingillutik. Ja, tassa taamaakkami. Naatsorsuutigereerpajaarpara uanga nassuerutigissagukku ajugaasinnaanngillat taama pitsaatigisunut piareersimanngillat suli taamatut angusaqarnissaannik kisianni takutitsilluarsinnaapput, aamma takutitsilluarput, ila målereerput, periarfissat ammartarput, tunioraattarnerat iluatsittaraluarpoq kisianni kingulleq soorlu oqaqattaartugut. Kingulleq taanna amigaatigilluinnaqqissaarpaa eqqortumik tunniunneqarnissaa. Aamma malunnarpoq ima tunniussinerlullattaarnerit malunnartut soorlu uani. Aamma takoqqikkipput tunniussinerlullattaalaarneri. Første halvlegimi aamma tunioraannerlunnerup kinguneranik arsaartilluni målerfigitinneri immaqa marluugunarpoq taamatut iserput. Ukua Finlandermiut misilittagaqarnermut kalaallinut naleqqiullugu nikingassutaa malunnalaarpoq. Tassa uani aamma takuarput kalaaleq Finlandermiorlu. Finlandermiut ajugaallattaaginnavipput en mod en-ernerminni. Tassa misilittagaq eqqortunera taanna malunnartumik saqqummertarpoq soorlu uani forsvarerpoq, målinik illersuisoq. Timini illuanut saateqqallugu uffa måli saava assertussaallugu taamaalilluni qaangerneqariaannaalluni. Tamakkua mikisualuit immaqa iluatsissinnaasuunikkit taava suli pitsaanerusumik angusaqarsinnaagaluarput. Aamma måli saavani. Uha. Ala. Måli saavani Patrick isertitsingajavikkaluarpoq. Målmandi allamiinnerani tassa forsvarerluarnermikkut aamma isertitsinngitsoortippaa Patrick Frederiksen. Immaqa siusinaangajappoq. Aap. Måleriarnera suli ingerlannerulaarsinnaagunaraluarpaa. Immaqa ulipingajattut. Aap. Pissuseqarnera aamma uani unamminermi takusinnaavarput. Maani Killiliisami unammineranni malugisinnaavarput unammineranni tunioraannerat sivisunerusartoq. Ja. Piareersartarnerat saassussiniarnermini sivisunerusartoq. Uani malunnartumik ulapipput takutitsilluarusuttutut pissuseqarlutik. Aamma pissusissamisuuinnarpoq taanna. Ja. Inuusunnerulaarsimasuuvoq angussagaluarpaa. Nukannguaq naamik. Ukua René Eriksen Petersenikkut, Bastian Rossingikkut. Assut arsalerillaqqippput assut. Aamma aallutiinnaarunikku qularnanngitsumik. Aamma annaallugu målerfigiseqqipput. Finland 6, Kalaallit 1. Ajoraluartumik tassa kukkussutigineqartut taakkua soorunami misilittagaqartuunut naleqartarput. Målinik naleqarput taamaalillutik. Aajuna René sungiusaasoq. Dommerip pingajuannut. Naammagittaalliulaarpoq. Taliilluttut atorlugit ajattaasoqarsimanera ussersuutigalugu aamma. Taamaattut frisparkiusaraluaramik. Illuttut talisiarlugu pisut. Aajuna Nukannguaq takusinnaavarput. Assersuisoq tassa uha. Aamma. Torrallaarillugu måleriaraluarput. Malillugu periataarnermini annaappaa. Malik aamma målmandiulluaqqissaartaraluarpoq. Uha, frispark. Annaassillualaavittarpoq Malik. Aamma Malik aappaa. Ja. Mikinerulaaraluarluni. Assut periallaqqissorujussuaq. Aalassarillunilu. Una Malik Hamari angigami taavalu nakuulluni ima assiillaqqittorujussuusarpoq taavalu arsalerillaqqilluni. Uani kampimi suna amigaataalaarsimanerpa taama måli amerlatigisut iserneranni. Aamma. Iluatsinngitsuuissorlugu saassussiniarnertik periarfissaq angeruttortoq tamakku. Neriussaaq aqagumut eqqartorluarneqarlutik. Aarit hjørnertussanngortinneqarput soorlu illersuisup takusinnaagaluaraa målkastertussaasoq assersuinnaramiuk anisillugulu. Ja. Iluatsinniassasoq hjørne taamak aamma iluatsilluartartigigaat. Ja. Kisianni una kampi siulliugami taavalu Finlandiulluni misilittagartorujuit. Taamaalilluni kampi siulleq misilittagartuunut aamma oqimaalaarsinnaasarami. Suli kampit pingasut ima arsartussaavaat kalaallit. Tassa Danmarkimut, Sverigimut, Norgemut. Norgemullu. Aqagu Norgemut. Ja. Kalaallit Norgemut ajugaareernikuupput. 16-imi ajugaapput. Aamma taanna eqqartorneqarlualaarpoq. Tupaallaatigineqarluni. Peqataasuninngaanniit tamaninngaanniit Norgemut ajugaasinnaammata. Tassa massakkut Norge inissisimavoq 72-itut. Nunarsuarmi nummer 72-iupput. Tassa peqataasunut ukunani Kalaallit Nunaat eqqaassanngikkaanni appasinnerpaamik inissisimapput. Unammisaqattaartarneri taakkua kingulliit isigissagutsigit kalaallit immaqa qallunaallu svenskillu inissisimanerat akornanniipput. Svenskininngaanniit pitsaanerusinnaapput ullugissaarnermi. Aamma qallunaanut ajugaanikuupput. Ja. Tamaani unamminerminni kisianni uanga nammineerlunga nassuerutigissagukku aamma taanna dommerinik tunngassuteqarsinnaavoq. Taamanikkut unammimmata suli futsalimi dommeritut pikkorinnerpaajunngilagut, aatsaat iluamik misilittaalluta aallarteruttornitta nalaani. Taamaammat aap ajugaanikuupput kisianni dommeritut oqassagaanni immaqa dommerit aamma apeqqutaasimasinnaapput. Nassuerutigissavara uanga taanna. Kisianni massakkut dommeritut inissisimanerput pitsaanipilussuuvoq. Ineriartornerput aamma ingerlasupilussuuvoq kisianni suli ingerlasinnaagaluarpoq soorlu massakkut. Nordic Cupimut unammisaqattaarnerit aallartipput Danmarkimi, aajunaralaaraka sitsimmini ataaseq tikittariaannaallugu, taamaakkaluartoq dommerit peqataasoqanngilaq. Uggornarpoq taanna. Uani unamminermi dommeriusoqarsinnaagaluarpoq kalaallinik. Aamma kalaallit unamminerit tamarmik soorlu oqartunga FIFA-tut inissisimanngimmat dommeriuffigineqarsinnaagaluarpoq. Aajuna anillakkaluarpoq. Anillattarfissaq, isertarfissaq uniorlugu. Suli Finland 6-1-imi siuaqqavoq, unamminerup immikkoortuata appaa ingerlavoq, 5 minut. Aammalu målmand kisermaallugu. Minutsit tallimat amigaataaginnalerput immikkoortup appaat naammassinissaanut. Finland målmand kiserngorullunik inuit marluullutik ammaakkaluarpaa qujanartumilli uniorluni. Periarfissangaatsiarsuaq annaavaa. Tassa kalaallit ataaseraaqqissinnaaguni. Ja. Taava aliasuutissaqanngillat. Ja. Ajorsarnermik Finlandimut. Tassa taamatut tunniusimallutik arsariaruni takutitsilluarlutillu. Taava aqagumut piareersimalluarluta unammiartorumaarpugut. Una aamma pingaaruteqartorujuugami, taamatut misilittagartuunut nunanut angisuunut unammissagaanni ajugaasinnaajunnaareraluaraanniluunniit ima tassa sukataarnissaq, takutitsilluarnissaq, taava aamma isigineqaramik avammut siuarsaasinnaasunik immaqa aamma isigisoqartarluni taava takutitsilluarnissaq pingaaruteqartorujuuvoq avammut. Ai. Uani. Aamma frisparkiusimasinnaagaluarpoq. Anilersoq assersinnaagaa isimmikkamiuk. Kisianni Finland indspark. 4 minut sinnilaarlugit amigaataasut, tassa ilumoorputit. Unammineq naanissaata tungaanut tunniutiinnarnani sukataaginnavilluni pigaanni tassa pissusissaavoq, takutitsilluarnissaq aamma isiginnaartunut. Isiginnaartoqarpormi kalaallinik. Ja. Taamaammat naggatissaa tikillugu takutitsilluarniartariaqarpugut. Oj. Tassa anillaattaraluarput. Makku aap. Måleriarnissartaa taanna. Aamma appakaattaraluarput. Ja, appakaattaraluarput. Aammalumi målmandip asserlugu. Niklas Thorleifsen. Marco Jensen måleriaraluarpoq. Tappikun 344 rækkimut apuutigalugu. Kisianni måleriarneruvoq. Soorlu aamma arsartut nipaarutikannersimasutut ittut. Suu, imatut oqaluttorujussuujunnaaqarpasittunukku. Tassa tiguamiuk. Illuttut tiguamiuk. Taamaalillutik frisparkerput. Arsartutut illit akuerinngikkaluarpat. Ja. Takunngiliuk? Ja, takunngikkaluarpara. Kisianni tassa illuttut tiguamiuk frispark. Aamma imatut arsaattartuusugut ila nassuiaanneqaqqissaarneq ajoratta suna inatsisaanersoq, taamaammat aamma unammileraangatta taavalu aamma nammineerluta inatsisit atuassanatigit, taava unammileraangatta aamma imaattoq dommeri qinngarnarsisoorsinnaasarlutik uffa aamma nammineq pisuusugut. Tassa inatsisit naluillugit immaqa arsaqataat. Arsartaluattut inatsisit atuarnikuuvugut. Naa. Naamik, ilumoorputit ilaatigut arsartut inatsisit annerusumik atuarnikuunngilaat, kisianni dommeriulluni inatsisit taakkua paragrafimiittut frisparkinik paragraf 12-iupput. Tassanilu arlaat sunaagaluarnersorluunniit frispark siggarsimagutsigu taava tunngavissaqartariaqarpugut. Taamaammallu ilaanni arsartut paatsuungasarput suna siggaatigineqarnersoq, kisianni tassa nalilersuipallannerit taakku dommeritut atugaraagut. Taava nalilersimagutsigu paragraf una tunngavigalugu frisparkiusoq taava utertissinnaanngilarput siggartariaqarlutalu. Taava kisianni uani Killiliisa koppeqarnerani dommerioriarluta, uanga nammineq dommerioriarlunga, arsartut ilaasa apeqqusersimappagu naammassereernerata kingorna nassuiaatilaarpara uagut dommeritut ila suna isiginiarneripput, qanoq pisoqarnera qanoq nalilersorneripput ila soorlu oqartumik. Dommeritut uagut nalilersuinerit ingerlappagut. Taava nalilerutsigu una imaappoq, taava tassa allatut ajornaqaaq. Allatut ajornaqaaq, dommeri aalajangeraakkami allanngortinneqarsinnaanngilaq. Misilinnikuuarput immaqa arlaliullutik dommerit korti kukkusoq nittaassutigalugu. Nammineerlunga misilereernikuuara guldkorti tiguniarlugu aappalaartoq tigusimallugu, kisianni tassa qujanartumik illarnartunngorlugu utertissinnaagatsigu taanna oqarluta uanga kukkusunga. Aamma kia taanna aappalaartoq kukkullugu kaasarfimmi tassunga ilisimanerpaa. 2 minutsit 45 sekundit sinnerupput, 6-1 Finlandimut. Soorlu oqartugut ataasiaqqissinnaagutta. Kalaallit ataasiaqqissinnaappat taava naammaginartutut uanga taarusussavara. Kisianni soorunami pitsaanerusinnaavoq, nalunngilagut aamma kalaallit arsartarnerat pitsaanerusinnaasoq. Ja. Unammisaalli Finlandi assut misilittagaqarpoq aajuna. Takusinnaavarput Ari aamma soorlu imminut naammaginngitsutut pissuseqarluni anillattoq. Aamma iluatsinngilaarkat annikitsuaqqat arlaqaramik. Ja. Taamaalilluni aamma uuminassaqigami taamatut inissisimalluni kingulliit tunniussat iluatsinngitsoortut, illersuinermi kukkussutsit mikisut pillarneqartut ila. Assut uuminassagami. Aap. Aammalu uani takuarput Finlandermiut toqqaannaq frisparkiliornerani måleriartoq. Assut sakkortullunilu toqqaannarpoq. Isimmitseriallaqqissuusut aamma takusinnaavarput. Tassa uani peqataapput sungiusaasoq René Olsen ikiortaalu Anton Overballe David Janusenilu. Ja. David U19-ini aamma sungiusaasoq nunani allani sungiusaasutut toqqagaaqqammerpoq. Aammalu sungiusaasullammattut aamma toqqarneqarluni taannalu pissusissamisuuinnartutut oqaatigineqartariaqarpoq. David aamma ukiorpassuanngorpai sungiusaasutut ingerlatsilluni. Kujataani inissisimanikuunera uanga taanna ilisimanngilara. Kisianni maanga nuunnerata kingorna assut takoqqaarakkuli, ingerlassuartut ila. Takoqqaarakkuli tassa sungiusaasuusoq takuara. Assut nersugassaapput taakku. Sungiusaasutut ingerlanerat piffissarujussuarmik atuiffiusoq. Suu. Aamma taamaammat assut pikkorippoq. Ukua taktikki pikkoriffigisorujussuugai malunnarpoq. Eqqissisimasuullutillu taakku sungiusaasut Renilu Davilu aammami Antuut. Ja, aamma Antuut, taamaappoq ja. Uku toqqissisimallutik arsarsinnaapput, sungiusaasut eqqissisimallutik pisaramik. Uani qangaaniilli takusarparput Reni sungiusaariaatsiaq taanna, sungiusaariaasia taanna eqqissisimasuusoq. Suu. Oqaatsit amerlasoorpassuunngitsut atorlugit. Ja. Unammineq ingerlattarpaa. Davillu aamma U19-inik unammisoqartillugu imaluunniit B-67-inik sungiusaasuutilluni aamma oqaaserpassuit atortariaqarneq ajorpai. Suu. Arsartut ilisimaarisarpaat qanoq pisoqassanersoq. Minut ataallugu suli unammineq amigaatigineqarpoq. Kalaallit indspark. Sekundit 47 amigaataaginnarput. Immikkoortup aappaata naammassineqarpoq tassa uuma unamminerup naammassinissaanut. Naammaginarnerusumik immaqa arsarsinnaagaluarpoq ullumikkut kisianni aamma tassa takutissinnaasaat taannaavoq ullumikkut. Aamma Finland pikkoreqigami misilittagartullutillu. Kampilu siulliulluni tassa. Ajornartumik 6-1-imik kinguaqqapput. Tassa kukkussutit mikisut forsvarerneranni kukkussutigineqartut soorlu oqartugut, pillarneqartarput. Ja. Taakku misilittagaqartuneranni tunngaveqarpoq. Neriuppunga naammasseriarunik qasuersilaariarluta eqqartoriarlugu taanna unammineq qaangiinnassagaat taavalu aqagumut piareerluta. Neriullutalu Malik Juul aqagumut piareersimajumaartoq, assut taanna pissanganarpoq. Takutitsinissaa qanoq ingerlassanersoq. Illuttumik taanna isimmitsisinnaagami taavalu oqartarneratut afsluteriulluni. Ja. Taamaammat uani malunnarpoq amigaatigineqartoq. Taava annerusumik Nikki Reimer taamatut inissisimanera malunnaarami. Ja. Afsluteritut ilaa. Taamaammat amigaatigineqartoq takusinnaavarput. Aamma sungiusaqatigisarnikuugami, ukiorpaalussuarni sungiusaqatigisarnikuugamik nalunngilluaramikku. Taamaalillutik kalaallit Nordic Cupimi 2018 unammeqqaarneranni Finlandimut 6-1-imik ajorsarput. Neriukkaluarama aallartikkamik pitsaanerulaamik, mål marluk pingasunilluunniit kisimi. Ja. Ajorsarsinnaassasut. Kisianni Ja. aallartinnerlulaarnera immaqa taanna peqqutaalluni unamminerup sinnera taamatut inerneqarpoq. Yes, aqagumut neriuinnassavara arsaq ima eqqartuilluarlutik taavalu aaqqiilluarlutik sassaqqikkumaartut. Tassa aamma oqaatigineqartariaqarpoq unamminermi ajorsarneq ineriartornermut aamma iluaqutaalluinnartarmat. Taamaammat kukkussuteqanngikkaanni iluarsisassaqanngilaq. Kukkussuteqaraanni iluarsisassaqarpoq. Taava iluarsisassaqarpoq aajukua, kalaallit taamaakkami. Siumut isigisinnaavugut aamma immaqa oqarsinnaavugut kalaallit Norgemi ajugaareernikuugamik, ajorsarumanavianngillat aqagu. Ja. Aamma massakkut taamatut unamminerminni ajorsarnerat aqagumut qiimmassaatigiinnassagaat. Ja. Neriunniarta. Taamaalillutik kalaallit Finlandilu unamminerat tamaanga naammasseriarlugu kalaallit 6-1-imik ajorsarput. Finlandermiut ukiuni kingullerni pingasuni pissartaasarsimasut taamaalillutik ajugaapput. Taava arsartussat tullii tassaapput Sverige aamma Danmark. Tassani 2016-imi Danmark nummer to-tut finaleqataasimavoq Sverigelu nummer fire-nngorsimalluni. Taakku aamma pissanganarput, Danmarki unammisaqattaarnerani takusinnaavarput aamma arsartui. Immaqa pingasuni sisamani nutaartaqarput sinneri qangali unammeqataasartullu. Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa.